ตอนนี้ลิตุมดัก26 the Warburg APHRC IT Sera hin pen nang li phan dak Central Committee APHRC Central Committee President her hin phan jupon da non alom social media long thek long lo je Karbiang long Autonomous Council ke chari Tuliram Ronghang akhia dat ka khurwa sai kedeng thek pen punang ED po puthak lam abang so hin pen nang li dak APHRC Central Committee hin pen nang li President hui pen kupilo labang so puthak ke jong dunji la pen ki pu dunji labang so puthak nilitum na arju pon la nang li labang so puthak khan ik tha he sir nilitum la salam mange ninje at lo press ang nota ninje at lo ka ninje alam ge la son lo ka ninje kang tung ke Enforcement Directorate of Economic Offence alang litum Tuliram Ronghang ahem Lutsi Diphu ahem Dongka long ahem Guwahati ahem anta Ludam si Kuruk dam lo arjulong lo alang li cepatu joy pusipu katjui pusipu seta la bangke ke claim ke misen lo pusini tu mathalo government phanda churu lo la bange misen lo la pen kuruk pe mina la athema alang litum Tuliram Ronghang akhia dat pusipulo akhi ke amethang ki khi vek pen ke long posi akhi pu yibo di amethang akhi pulo tangte alang li dormha ke long ko an lo dormha ke long chiklo yon trokkep bag suri trokkep bag long arokom suri trokkep pen pangrum etc kuti pharo hinia hem ke kimun ere jibo chethan lengta ako lan chot takalila ha Guwahati ta ahem dolang ha hemang songanta hada bangke swimming pool ta do pu an thulang lapen ke ha di sama natuta suri along le rong asor along le thi lap amat bhari plantation kove ke lothe ke lapen bogori ke chainong chelong pangreng lasona kam se ala dak claim lo pai kang tui so ali rubber plantation ke ong so ali lason si claim lo pe konat ni ke segun arong ta plantation du pusipu la chiklo yon suri trokkep ke long akhi pen ke lai hu ke claim un energy ke la pora la akhian ke kachong hu akhi lo hala mange la si la kachong hu akhi ke la ke rat atuma phan ka oi nyai pensi kachong hulo pu governmentum a rule do pot la si governmentum la ke kakuruk je phan phang lo la ke misen alam lo la si alang litum governmentum ED atum kuruk pe mena lang enquiry pe mena lang and investigation pe mena lang la pen ke phona ya hasti Tuliram Ronghang seta munit chot pot lo angnu ke aron angnu ke plang chen ta me plang pli ta me lage itum kado ita singbar chit la posi alang lita kelong nangji ahasti ke alang li phanda pinang po pusinil itum kamatha itum APHLC pen ke chorolo sir te dag Guwahati chon ma mate dag Diphu anta nang apale je phala poson da nang le tum akar idun doma alang tum kalilo nitum karjulong hala Assamese news tum sigi pugadi bang ke thekdun long lor tum sigi pulo ladak Diphu sina lut lo pu Diphu ta nang lut lo Diphu ahem ta lapen hala non Diphu kikim bom ahem ta television TV long peklang at lo kente hala dakta ko an dorji ma pupi nen ta hala architect atum si ninje veret lo kente apoho ka chipung Punjabi atum si architect apot alang litum ninje at lo kente lake kapachu be alam ka ni litum le APHLC tum le ki ridam ka lilo lage bang government tum se claim lo la si lage misen alam lo pulo son arleng ke the po amat rat akhi ki thidun along le phelang ki thidun contract anta amethang che rai lab amat aso pu to men apiso to men pen en varet amat ange apiso men penge en ta en long le atima apiso ke sakori ta claim ar ko government sakori se claim la pen hala Tuliram Ronghang kaninje do
mana la ke ni supu contract ke claim first class contractor ke claim poisa pen si hem ki oi la hello alang li asopo ke first class contractor pulo ko puson a poisa pen si alang li first class contractor ke mandun lo asopo pusita alang li ta income source ke donai adi kopia income source lo income tax along a law do ke lai hoi kopia law kopi pen si latum lapuan akhi ke long lo alo aron ripen ke long pulo tangte asopo le plang o pusita ku puson si ke plang lo pu ako apros no do tu kok lo plang o pu alinga a source do nang yante lalo alam mang e thang babit plang waret pulo te lante ka chong hu pen lo pu kok me po la pu le pu kok ti lo government tum ke aron do kok manti la penisiram mo penang ni pulo la bainong CM Tuliram Ronghang bainong puthak alam ta du bidang li than lo la bainong pen puthak pen alang li property bang ke themuna la bang so puthak mo pen tum jong lo la pen non alang li robor ke e la pen fishering la ke the bhari la pen hem long ni long thom chi kim lo la pen puthak ta li su bagan la pen udam thunang bukuria bagan la pen sigun robor la high claim lab lo te la bang so puthak karbiang rong tung ke pinang tung ke chini dun de ami thang adong nam pen si claim lo pusi matha dam lo sla bangso puthak hok la dak pen karbera tum ke dugala paisa tangka dak selut alu pu bangso ke chini dak ya phan nang li hin pen kopilo ke kachini ne ke di ilitum la helo ni tum APHLC tum muni tum phan pachini nang ji pura pu variety rat atum chini ne non anta ka matha hedi ajha tum son na ning je bang CM lo ke bang e chupo bang ke pusi matha jo sita CM sita bang aron besi poisa ta enlong ji kente ador maha ko anma DA traveling allowance ko anma hala suanzi enchot long ji kente CM lo po matle poisa che vukwaret kalili kalang lang poisa ta vukwaret po mangela ke la son ki vukwaret aron repen ki vukwaret posi ke chong huwaret posi ili to muni tum dukwaret lo kente ili to monit la ko pia posi ame thang tum ta ki dukwaret lo ma la chini ne de posi chuta me bang papi chunang po ahem bang a chikim chotle posi pu body nili tum manang pudun monang tum ta arleng theman lo te nang tum ta chunon pu di ne pudun lage itum ka chini ne podlo arleng the ke chuye phan nge lidet ke claim phan kente ke claim jita aron besi claim nahi kente tender contract le pi puta contract tender call pe me nang ji kente la hello alpen call pe me ni tribal dom hasi pichot nahi kente non ke hala Diphu flyover ta selam lo hala dakta bang phansi contract ta pilo la pe handak lebar tumta karbia lebar avedet ken hada bihari lebar sai se kente la ta ke chok chelo kente la si la son thak taxi arlenge thilo po ling le ke chuwaret ke chok chelo lage kapi chuye bhan le arlenge te kapi the gali det le kama pe claim ye bhan se kapi the le la si ni litum hana pudu nang tum da mo thelo te chono kali lo songe chok chelo ako non ni tum arlenge the ye lenge manji ta kali kam ke claim ye bhan se ke manji bhan se ni tum APHLC ta ke claim le la pen mo ni tum the thu de sita ni tum ye la son ke chuji bhan le ke the ji gali det ke claim ye bhan se ke the ji gente la hello la pen ako puthola nang li dak Diphu playwara puthak alam ta palilo la si la bangso playwar ke la ke council pen afan pen si la bangso playwar ke kim lo la puson tong kamatha dum to mara tum council pen le la government pen si afan lang le lo hai afan bange government pen si nang le lo council mala council pen si council to man si pape claim toy lo hai pape claim toy mane council si claim nang po seta non ka chi ne litung chi ni gelat ke Assam state government si claim det rokom lata lage chok chelo lage SOPD pu point ke Assam government si claim thula ante itum 1995 an hinkan MOS ta MOU ta sohinak lo halo sohe ke 30 department van etlogen de PWD anta ante PWD tum Assam council long ke do PWD tum si claim nang ya pot lo non la son ka li thu det lo lai hoi lo la pen hala itum hedi rat atum ko pia posi ki duk weret ma pu kachini ne ko pia pot mati la he are hem suki kim government aron ke hem suki kim la pen paikhana ki kim aphan ke contract pilong le aron du lage contract pilong le lage contract claim long le jokta ahem phu ko mar aphan ma lage pi hala ahem phu si la ame thang chi kim nang ji poisa directly si
blok pensi la tumphan pinangji la ka ron lo aprang men tadu ang endo contract pa pe claim berat ke ang Asia hem ki kim ya phan 10,000 suri kep pinangji pupu ke non ke la ke lai hu ta ke chu lo ke la suri kep ang bong pen hala CM poisa chu endun lo kente la si la ahem tang te det ti lo kente la si ahem munitum ahem rak rai rui lo kente kiduk i ke la helo la CM atum poisa chu etapot lo ala rat atum ke long nang ya poisa si CM EM MLA minister MP tum chudun et ti apot lo la si kiduk lo la si bang CM EM minister lo pot papi chu nang te pu ke punong lo rat atum chori pu si punang po lagi ni tu mo poisa lagi nang tum phan nang tum nge dorma dulu ke pu si punangi nang tum kam claim ye phan nang tum dorma dulu ke kopil na nang thi du na lang kam ke do ni tu poisa pu si punangi itum rat atum la salam bang chini nangi neli rat atum phan lai ke ti pu gang tung la helo athema non neli tum phan nang pu de nang tum da mo thelu te chunon pu son e chok chilo lagi son e chok chilo non ben ni tum phan nang pe chu toy kam si claim thu rong la pu ke chok chi lagiตั้งแต่สาระเฮมโซพุทักนางนี่ปะเลรอกloเฮมโซดังนี่ตุมดวาร์บากุเรียลองปินังอันกิกิมดุสิตาเมฮาลาคอนแทรคเตอร์ตุมปูปอมันเฮมโซเวเกมลาฟลอร์เกอพานาเวปุปุฟลอร์กุรีเรเดตติบาลาซอนพูลิงลังทินเทเดตติลาซอนดุตั้งแต่อังต้นดักเลมเอ็นนี่ estimate นั่งลิตุม estimate plan and estimate เฮดีดุวิดีโอลองดุฮาดัก junior engineer ดูบ่ฮาลาลองดุhang der nu nang litu plan estimate do lagi a plan estimate ta common lo lagi a hem ahum tina phanda a plan estimate ko common lo neli ta kim ulo apram project director ke do hu kim ulo mane neli ke rat tum si apachi kim toy lo mithang ai kim dun de lo nitum gram sevok do mati gram sevok village workers edi hala tum phan toy dun po pak pe claim po ti engineer tum lang dun po video tum lang dun po neli project director mata mithang ta dun po lang dun po ti la son si ke claim ini tu contract pipe ตั้งแต่ละซอนบุปนางลิปุโลนางลิมีทางเป็นแต่เมเคลมโลปุโลสิตาเมละซอนฟลอร์คุรีเรเดตฟลอร์คุรีอพานาเวตหอบาละซอนพูลิงลังกังเทนอพานละซอนอพานาเวตหอบละซอนโดมา hala so la helutin mai nili no de sinai pu plan estimate hang nun pulu mati hala plan estimate along se estimate along se di floor puta hada ke tok do po hisap do po hada la si hangam de thala nili tum ke claim hoda bang ke floor abang ke do along peng ke along do lage floor abang ta cement concrete hedi lage ke claim nang ya rondo nei